Hanna-Liina Võsa muusikalikool esitleb Jaagup Kreemi ja Tiit Kikase uus muusikal Uksed. Kuulge, mis siin toimub? Pidite magama minema. Emme tahab rahulikult telekat vaadata ja minul on veel vaja tööd teha. Lapsed, te teate, kui pingeline mul tööl on. Nii. Siin on teile kahe peale 50 eurot. Pidžamad selga ja magama. Ta tahab mida ära osta ja rahast vaikima sundida. Mulle aitab muud ei ole kui üks raha jutt. Maailmas on veel teisi asja peale raha. Ära räägi palun lollusi. Tõesti, mul ei ole täna selleks aega, palun. Ainult raha ja raha, muud juttu enam ei kuulegi. Mul on sellest nii kõrini. Arvad, et kogu maailm kerleb ainult raha. Ma vihkan seda sinu raha maailma. Kui ma seda isegi, kus ta teada laad.